tambah power. Rasanya pakai ini kon enak banget. Luar biasa. Apa? Saya surprise ini Bu. Jadi udahlah top banget. Minicon mantap. Jadi Minicon memang oke lah. Saya ngerasain mobil ini lebih enak. Terasa enak. Terasa sekali ada perubahan. Rasanya perubahannya ada. Luar biasa, pengaruh semua. Enak banget. Hentakan mesinnya terasa banget. Irit. Terusan tarikan mesin jadi nggak ada jedanya. Isi premium kayak isi Pertalite. Jadi AC lebih dingin, tenaga yang terasa banget. Untuk AC menjadi lebih dingin. Bahan bakar lebih irit. Tarikannya jadi lebih ringan. Tarikannya juga lebih ringan ini rasanya. Tarikannya lebih kencang. Terus lagi satu ini AC nih yang saya rasakan nih. Nggak ada hambatan apapun. Bensin lebih irit, suara musik pun lebih jernih. Biasanya mesin saya kalau dipakai berhenti itu seperti bunyi gergaji. Sekarang udah oke. Setelah dicolok, perubahan yang langsung saya rasakan, nggak pakai nunggu. Nomor satu, suara mesin. Suara mesinnya langsung berubah jadi halus. Kayak habis ganti oli. Biasanya kalau sebelum ganti oli kan waktu sudah ganti oli. Seperti oli baru gitu ya. Seperti oli baru. Baru saja kita saksikan beberapa testimoni dari produk kita Minicon. Ya, jadi tunggu apa lagi? Segera hubungi teman-teman yang share video ini untuk dapatkan produk eksklusif kami Minicon. Salam yes, salam bermiliar-miliar, salam sukses, see you at the top.